2016 чылда тоғыс ай аразына пістің республикада тоғыс чох прай 11 400 кізі санға алылған. Оларның аразында 4800-ке чағын чуртағҷы тоғыс тапчаң кінде пічікке киріліп, хазна полызиин алча. Асхыс аймаанда ол-пу тоғысты тілепчеткен чон сағам 1100-ке чит парған. Ирткен чыл тоозылчатханда Асхыс аймаанда тоғыс чох 290 кізі саналған. Пӱӱнгі кӱнде саннар саңай пасха. Пу 2016 чыл пасталғанда пістің кӧп кізі турған, ол Рудник Тӧӧйдең сыхчатхан кізілер, тоғыс чох халған кізілер пістің учётта турғаннар. Оларның хада саназы 700 азыр, 800 почти кізі полған. Пӱӱнгі кӱнге хызыл парған ол сан, 500 андағ кізі ам турча. Пӱӱнгі кӱнде республикада чуртасха кирек ахча сині 9700 салковайға теңнелче. Тоғыс чох тіп пічікке кирілген чонға хазна полызии пирілче. Аның иң улуғ сині 6370 салковайға читче, иң асхынах 1105 салковай тӧлелче. Ол пособиелер пірдее ахча албинчатхан кізілерге уғаа тузалығ пол парчалар. Учётха алылған улусха полған на сай тоғыс тапчаң кізілер чӧрерге килісче. Анда олар табылчатхан тоғыстардаңар паза оларның оңдайларынаңар піліп алчалар. Ағаа хоза пу хазна учреждениезі пеер айланған чонға пірее профессияға ӱгреніп аларға полысча. Іди пӱӱл Асхыс аймааның 98 чуртағҷызына хоза ӱгредіг пирілген. Аның хоостыра 24 кізі пасха профессияҷа тоғыс тап алған. Тӧӧ пазындағы тӧрт кізі грант утып, пос киреен азыбысхан. Пістің тоғыс чох кізілер, пістің учётта турчатхан кізілер ӱгретчебіс. Асхыста, алай Ағбанда, ну, кемзер ӱгренче. Кӧбізі пістің машинист экскаваторларға ӱгренчелер, водительлерге. Парлар кассирлер, парикмахерлер, маникюршылар, и ир кізілерге, и хыс кізілерге, хыстарға. Амғы туста прай даа нимені интернет пастыра піліп аларға оңдай пар. Че прайзы ла анаң тузаланып полбинча. Аннаңар тоғыс тапчаң кіннің специалисттері аймахтың чуртағҷыларын электроннай оңдайҷа вакансия тілирге ӱгретчелер. Таныхтирға кирек, ахча соонҷа пістің чир-суғҷыларыбыс пасха регионнарзар чӧрібісчелер. Ӧӧнінде ол вахта оңдайынаң парчатхан иреннер, хазнаның алтынзархы чирлерінде істенчеткен ӱгретчілер. Оларның кӧп сыбызы пу кінзер айланмин тоғыс тапча.